Si tu hijo tiene un trastorno temporomandibular, dolor en las sienes, problemas para masticar, para abrir y cerrar la boca, tienes que prestarle atención a su alimentación. Es probable que tenga un déficit de vitamina D o que esté comiendo muchos chuches, mecato o paquetes que tengan o alimentos que tengan glutamato monosódico. Y esto aumenta la sensibilidad al dolor, disminuye el umbral de dolor. Y una de las grandes manifestaciones es trastornos temporomandibulares. Y si esto se une con factores psicosociales o ansiedad, es una bomba que puede acelerar la aparición de dichos trastornos en los niños. Entonces, mucha atención.